A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeuz Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou yiem Se^kaa^li^yaa da'2 zaang. Se^kaa^li^yaa da'2 zaang da'1 mingh taux 13 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh. Laengz zingh meih Tin-Hungh dongh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic njoux yie mbuo lungh ndiev mienh. Ih zanc yie mbuo oix hoqc hiuv naaiv douc Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ziux goux dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, bun yie haih maaih waac porv mengh naaiv deix zien leiz, bun muangx nyei lomh nzoih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ging-Sou njaaux nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, haaix norm dorngx dongh yie mbuo aqc duqv bieqc hnyouv nyei dorngx, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh benx fin-saeng porv mengh, bun yie mbuo bieqc hnyouv zien leiz dongh Ziouv oix bun bieqc hnyouv nyei dorngx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv korv-lienh dorh yie mbuo yiem ih zanc jiez gorn hoqc nyei naaiv deix Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se^kaa^li^yaa da'2 zaang. Yiem naaiv zaang laauc yaangh nyei sic gorngv taux yiem Se^kaa^li^yaa nyei ziangh hoc aengx liepc jiez Ye^lu^saa^lem Zingh caux singx dinc. Mv baac naaiv maiv zeiz yietc zungv naaiv kang douc nyei waac. Se^kaa^li^yaa yaac hnangv ganh dauh douc waac mienh mangc taux nqa'haav setv mueiz nyei hnoi, 1000 hnyangx nyei lungh ndiev, liepc jiez Ye^lu^saa^lem Zingh caux singx dinc. Yiem wuov deix ziangh hoc deic-bung-huaang maaih janx-muangz njimv biangh cuotv daaih. Ziex norm deic-bung-huaang yaac nzueic haic. Ziouv Yesu oix yiem Ye^lu^saa^lem Zingh maiv gunv ih zanc yie maiv oix Ye^lu^saa^lem Zingh, mv baac Giduc daaih yiem wuov nyei ziangh hoc, hnamv daaih yie caux meih zungv oix nyei. Maiv gunv hnangv haaix nor, mbuo maiv yiem wuov, weic zuqc jiu-baang oix yiem siang Ye^lu^saa^lem Zingh. Mv baac baamh gen nyei Ye^lu^saa^lem Zingh oix maaih mienh camv nyei yaac oix benx baamh gen nyei gorn. Jangx jienv oc, Tin-Hungh oix hnangv haaix nor zoux? Yiem Se^kaa^li^yaa da'1 zaang 17 yiemc, ninh gorngv mi'aqv, gorngv, Yie nyei norm-norm zingh aengx oix butv zoih butv zieqv buangv nzengc. Yie aengx oix orn Si^on Mienh nyei hnyouv yaac ginv nzunc Ye^lu^saa^lem Zingh. Meih oix buatc gorngv yiem Se^kaa^li^yaa nyei lungh ndiev zoux nyei maanc nyungc sic, weic yietc liuz se jienv haic Tin-Hungh weic I^saa^laa^en mbenc ziangx za'eix. Ninh maiv guangc I^saa^laa^en. Maiv gunv Se^kaa^li^yaa nyei ziangh hoc buatc hnangv namx hnyouv haic, yaac hnangv Tin-Hungh guangc ninh mbuo mi'aqv, mv baac ninh weic ninh mbuo daav ziangx yietc liuz nyei za'eix. Ninh mbuo haih caux mbuo gorngv, Yie sienx dingc Tin-Hungh. Yiem meih nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong yaac oix zoux jienv mingh taux Giduc Yesu aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx nzengc aqv. Fi^lipv^poi da'1 zaang da'6 yiemc. Ih zanc mbuo mangc gaax, maaih dauh mienh nanv jienv ndorqc nyei hlang nyei laauc yaangh nyei sic. Se^kaa^li^yaa da'2 zaang da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie aengx cau hmien mangc buatc dauh mienh nanv jienv ndorqc nyei hlang. Yie aengx cau hmien mangc Se^kaa^li^yaa lungh m'zing mangc, ninh maiv duqv njormh. Buatc dauh mienh nanv jienv ndorqc nyei hlang. Naaiv dauh mienh nyei fangx zeiv bun cing ninh benx Tin-Hungh nyei fin-mienh se Giduc. Yiem da'yietv nyungc laauc yaangh nyei sic hinc cuotv daaih, benx dongh geh jienv Maaz^siqv wuov dauh. Nziex meih maiv mengh baeqc gorngv Se^kaa^li^yaa kungx weic ninh benx dauh mienh. Mv baac yie heuc ninh benx Tin-Hungh nyei fin-mienh. Yiem Se^kaa^li^yaa da'6 zaang 12 yiemc fiev jienv gorngv, Mangc maah! Maaih dauh mienh mbuox heuc nquaah. Naaiv se Ndaawitv nyei nquaah, Jetc^se nyei gorn, oix cuotv diuh cunx se Ziouv Yesu Giduc. Se gorngv mbuo oix mangc taux ndorqc nyei hlang, yie oix bun mbuo mangc Ging-Sou yiem Ye^le^mi Sou fiev jienv gorngv, Ziouv gorngv, Hnoi-nyieqc oix taux, naaiv norm zingh oix heuc Ziouv aengx liepc jiez yiem Haa^naa^en nyei laauh taux gorqv-gaengh ndorqc nyei hlang oix yiem naaic jiex mingh, baeng zaqc nyei mingh taux Gaa^lepv Aiv-Mbong, Kaalepv Mbong-Aiv, aengx huin mingh taux Go^aa. Ye^le^mi 31 zaang 38, 39 yiemc. Meih buatc Tin-Hungh longc ndorqc nyei hlang, eix leiz se ninh liuc leiz ziangx weic ninh oix ndorqc nyei jauv. Yiem naaiv Ye^le^mi Sou ninh ndorqc Ye^lu^saa^lem Zingh. E^se^ken douc waac mienh yaac gorngv taux ndorqc nyei jauv. Yie oix zuqc guaatv mingh 25 hnyangx wuov hnyangx, se Ye^lu^saa^lem zuqc baaic waaic nqa'haav 14 hnyangx. Bieqc siang-hnyangx saeng-10 wuov hnoi, wuov hnoi Ziouv nyei qaqv yiem yie nyei sin. Ninh ziouc dorh yie mingh yiem laauc yaangh nyei sic Tin-Hungh dorh yie mingh taux I^saa^laa^en Deic-Bung, bun yie yiem norm hlang haic nyei mbong. Yiem mbong gu'nguaaic nyei naamh bung maaih nyungc zeiv hnangv norm zingh nor. Ninh dorh yie taux wuov, yie buatc laanh mienh mouz zeiv hnangv dongh siqv souv jienv laatc nyei gaengh ndaangc, buoz nanv jienv la'maah hlang caux biaav-ndorqc. Wuov laanh mienh gorngv mbuox yie, Baamh mienh nyei dorn aac, oix zuqc longc meih nyei m'zing mangc yaac longc meih nyei m'normh muangx longx. Oix zuqc longc hnyouv mangc yie bun meih buatc nyei yietc zungv. Se weic naaiv yie cingx dorh meih daaih naaiv. Da'faanh meih buatc yie, meih oix zuqc gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh. Se^kaa^li^yaa 40 zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc. Se gorngv mbuo aengx doqc jienv mingh nor, mbuo oix buatc naaiv se 1000 hnyangx nyei lungh ndiev. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv aengx maaih douc Ging-Sou fiev taux ndorqc nyei hlang. Se hnangv naaiv gorngv, Yie aengx duqv zipv diuh luoqc ziqc guaengv, buatc hnangv biauv-ndorqc nor. Aengx mengh waac mbuox yie mingh ndorqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv caux ziec-dorngh, aengx saauv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz baaix Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv ga'nyiec laatc gu'nyuoz wuov deix dorngx maiv dungx ndorqc, weic zuqc naaiv deix dorngx jiu bun maiv sienx Tin-Hungh nyei janx mi'aqv. Ninh mbuo oix caaiv jienv cing-nzengc zingh 42 hlaax-nyieqc. Laauc Yaangh Sou 11 zaang da'yietv da'nyeic yiemc. Naaiv yaac yiem 1000 hnyangx nyei lungh ndiev ndorqc mangc siang-zeix daaih nyei singx dinc. Da'nyeic zaang da'nyeic yiemc. Se^kaa^li^yaa da'nyeic zaang da'nyeic yiemc. Yie ziouc naaic ninh, Meih mingh haaix? Ninh dau yie, Yie mingh ndorqc Ye^lu^saa^lem Zingh mangc gaax ndongc haaix jangv ndongc haaix ndaauv. Meih mingh haaix? Se^kaa^li^yaa oix hiuv ziouc naaic, Meih nanv jienv ndorqc nyei hlang mingh haaix? Yie mingh ndorqc Ye^lu^saa^lem Zingh mangc gaax ndongc haaix jangv ndongc haaix ndaauv. Ih zanc naaiv ninh gorngv taux naaiv norm zingh oix jangv cuotv yaac hlo jienv faaux. Yiem Se^kaa^li^yaa nyei ziangh hoc caux ih zanc za'gengh hnangv haaix nor? Maaih mienh buangv naaiv norm zingh lauh aqv. Ye^lu^saa^lem Zingh biei bung nyei norm-norm mbong-aiv mienh camv ceix dorngx. Yie hnamv daaih ih zanc ceix nyei jauv maiv zeiz cuotv daaih doix jienv Se^kaa^li^yaa douc gorngv jiex nyei, mv baac hoz nqaang cingx daaih haih maaih naaiv diuh jauv. M'nziex Yiutai Mienh aengx zuqc zunc cuotv deic-bung mv baac mienh maiv haih bungx ndortv Tin-Hungh laengz nyei waac. Setv mueiz Tin-Hungh oix dorh ninh mbuo nzuonx daaih naaiv deic-bung weic zuqc naaic se ninh nyei za'eix. Da'faam mingh taux da'feix yiemc Ging-Sou gorngv, Wuov zanc caux yie gorngv waac wuov dauh fin-mienh mingh mi'aqv. Aengx maaih ganh dauh fin-mienh daaih buangh ninh. Da'feix yiemc, yaac gorngv mbuox ninh, Tiux jienv mingh gorngv mbuox wuov dauh mienh lunx mienh, maaih mienh oix daaih yiem Ye^lu^saa^lem Zingh camv nyei, hnangv yiem maiv maaih zingh laatc nyei laangz, weic zuqc baeqc fingx caux saeng-kuv camv haic. Tiux jienv mingh gorngv mbuox wuov dauh mienh lunx mienh. Wuov dauh mienh lunx mienh za'gengh benx Se^kaa^li^yaa. Maaih mienh oix daaih yiem Ye^lu^saa^lem Zingh camv. Hnangv yiem maiv maaih zingh laatc nyei laangz, hoz nqaang maiv zuqc maaih zingh laatc weic zuqc da'yietv, ih jaax mborqv domh jaax nyei jauv, zingh laatc maiv haih beu duqv mienh nyei maengc. Da'nyeic, naaiv norm zingh oix taaih baengh nyei, baengh orn nyei hungh dorn oix gunv jienv Ye^lu^saa^lem Zingh. Da'5 yiemc, Se^kaa^li^yaa da'2 zaang da'5 yiemc. Ziouv gorngv, Yie oix benx guaax douz, zoux zingh laatc weih jienv naaiv norm zingh. Yie yaac oix benx naaiv norm zingh nyei njang-laangc. Mbuo ih jaax hnoi maiv hnangv naaiv. Ganh norm guoqv daaih tengx ninh mbuo, mv baac Tin-Hungh gorngv hoz nqaang ninh oix benx guaax douz, zoux zingh laatc weih jienv ninh mbuo. Eix leiz se Tin-Hungh benx ninh mbuo weih wuonv nyei dorngx. Naaiv mbuoqc horngh haic nyei sic. Tin-Hungh maiv daan benx ninh mbuo weih wuonv nyei dorngx yaac oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Aengx gorngv duqv nyungc se Tin-Hungh nyei njang-laangc oix nzuonx daaih taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv, maiv zeiz nzuonx daaih taux wuov norm faix nyei singx dinc, dongh zengc njiec nyei mienh yiem Se^kaa^li^yaa nyei ziangh hoc ceix daaih nyei. Mv baac Tin-Hungh laengz beu jienv naaiv deix zengc njiec zoqc nyei mienh, dongh zuqc mienh zoux doqc nyei mienh. Wuov zanc Apc^laa^ham tengx Lotv liuz, Tin-Hungh yaac caux ninh hnangv naaiv gorngv. Tin-Hungh gorngv naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav Apc^laa^ham buatc laauc yaangh nyei jauv cuotv daaih yaac haiz Ziouv gorngv mbuox ninh, Apc^laa^am aac, meih maiv dungx gamh nziex oc. Yie zoux meih nyei torngv-baaih beu jienv meih, oix bun domh zingh nyeic meih. Tin Deic Douh 15 zaang da'1 yiemc. Eix leiz se Tin-Hungh oix ei jienv ninh liepc ninh yietc zungv laengz nyei waac zoux. Ndaa^ni^en, Se^kaa^li^yaa, E^se^ken caux Laauc Yaangh Sou. Yiem Ging-Sou naaiv deix biei buonv sou se benx douc taux setv mueiz hnoi nyei sou. Naaiv deix buonv-buonv sou mangc taux nqa'haav hingv, dongh Giduc oix yiem naaiv baamh gen liepc ninh nyei guoqv. Yie oix gorngv taux douc ndaauv haic nyei Ging-Sou, se yiem E^se^ken 43 zaang, bun mbuo buatc taux nqa'haav oix maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc, yaac gorngv taux Ziouv Yesu fai Me^si^yaa oix daaih taux ninh nyei singx dinc. Nqa'haav wuov laanh mienh dorh yie mingh taux huin mingh dong bung nyei laatc gaengh. Yie mangc buatc I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem dong bung maengx daaih. Ninh nyei qiex mbui hnangv wuom camv zoux-zoux nyei mbui. Ndau-beih yaac aengx aengv cuotv ninh nyei njang-laangc. E^se^ken 43 zaang da'1 taux 2 yiemc. Naaiv se Ziouv Yesu, Me^si^yaa, bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mbuo buatc ninh oix yiem dong bung daaih. Weic naaiv taux ih jaax hnoi, Ye^lu^saa^lem Laatc nyei dong bung gaengh cingx daaih maaih eix leiz haic. Mienh longc ba'naic nie naaic jienv naaiv dauh gaengh. Naaiv dauh gaengh ndaangc nyei nza'hmien maengx maaih ziex cin norm I^saa^laa^en Mienh nyei janx-daic zouv, weic zuqc ninh mbuo sienx ninh mbuo aengx oix nangh daaih. Naaiv kang douc daaih nyei waac benx zien nyei. Me^si^yaa daaih nyei ziangh hoc ninh oix yiem jienv naaic. Yie buatc naaiv deix laauc yaangh nyei sic hnangv zinh ndaangc yie buatc ninh mietc wuov norm zingh, yaac buatc hnangv zinh ndaangc yie yiem Ke^mbaa Ndaaih Hlen wuov deix laauc yaangh nyei sic. Yie ziouc puoqv njiec ndau Ziouv nyei njang-laangc yiem dong bung maengx nyei laatc gaengh, bieqc zaangc Ziouv nyei biauv gu'nyuoz wuov zanc, Singx Lingh bouh yie faaux, dorh yie bieqc gu'nyuoz wuov kang zingh laatc. Ziouv nyei njang-laangc yaac buangv nzengc Tin-Hungh nyei biauv mi'aqv. Wuov laanh mienh souv jienv yie nyei ga'hlen wuov zanc, yie haiz maaih dauh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz caux yie gorngv waac. Ninh gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Naaiv se yie nyei weic caux yie nyei zaux-benv caaiv nyei dorngx, se yie yietc liuz yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx nyei dorngx. Yiem naaiv mingh I^saa^laa^en Mienh liemh ninh mbuo ganh caux ninh mbuo nyei hungh diex maiv bun yie nyei cing-nzengc mengh maaih uix. Ninh mbuo maiv horpc zuqc zaangc nyeic nyei zienh. Ninh mbuo nyei hungh diex guei seix maiv dungx dorh seix zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei laatc gu'nyuoz zangx. Se^kaa^li^yaa 43 zaang da'3 mingh taux da'7 yiemc. Mbuo buatc naaiv benx dorngx dongh yie oix yietc liuz yiem mbu'ndongx I^saa^laa^en nyei guoqv, yietc liuz se lauh nyei ziangh hoc. Naaiv maiv gaengh maaih sic cuotv daaih dorh jienv E^se^ken nyei ziangh hoc douc gorngv nyei waac. Mv baac gorngv taux 1000 hnyangx nyei lungh ndiev, dongh Ziouv Yesu oix daaih liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Bun mbuo zaah mangc Se^kaa^li^yaa aengx douc waac gorngv, Ziouv gorngv, Yie oix benx guaax douz zoux zingh laatc weih jienv naaiv norm zingh. Yie yaac oix benx naaiv norm zingh nyei njang-laangc. Da'6 yiemc. Se^kaa^li^yaa da'2 zaang da'6 yiemc. Ziouv gorngv, Daaih maah! Daaih maah! Oix zuqc biaux nqoi baqv bung nyei deic-bung, weic zuqc yie bun meih mbuo nzuonx mingh yiem lungh ndiev nyei biei bung. Ziouv hnangv naaiv gorngv. Daaih maah! Daaih maah! Naaiv mbuox mienh mangc longx. Tin-Hungh oix mbuox jienv haic nyei sic weic oix donv mienh. Oix zuqc biaux nqoi baqv bung nyei deic-bung. Jiex mingh wuov yiemc mbuo oix buatc Mbaa^mbi^lon zuqc heuc baqv bung nyei deic-bung. Za'gengh zien nor, yiem I^saa^laa^en nyei baqv bung caux dong bung, ninh zuqc weih baqv bung nyei deic-bung, weic zuqc wuov norm guoqv nyei jun-baeng caux jienv zoux saeng-eix nyei mienh oix yiem baqv bung bieqc daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Weic zuqc yie bun meih mbuo nzuonx mingh yiem lungh ndiev nyei biei bung. Ziouv hnangv naaiv gorngv. Maiv gunv ei jienv daaih nyei jauv-louc, mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav douc gorngv liuz naaiv deix waac, 2 hnyangx hnangv, Mbaa^mbi^lon ziouc zuqc baaix waaic. Mv baac zuov taux setv mueiz hnoi nyungc-nyungc zungv cuotv daaih doix-diuc nzengc. Ih zanc Tin-Hungh oix yiem ninh mbuo faatv nzaanx mingh nyei deic-bung gapv zunv ninh mbuo nzuonx daaih. E^se^ken da'2 zaang da'7 yiemc. Caux Mbaa^mbi^lon Mienh yiem nyei mienh aac, oix zuqc biaux mingh Si^on. Naaiv se biaux cuotv Mbaa^mbi^lon nyei sic. Weic haaix diuc? Weic zuqc Mbaa^mbi^lon oix zuqc baaix waaic, Tin-Hungh oix mietc nzengc. Bun mbuo mangc nzuonx mingh i nyungc laauc yaangh nyei sic, jorng caux biei dauh zaangc mienh. Da'yietv norm jorng se Mbaa^mbi^lon. Ih zanc zaangc mienh se Medie Persie, oix daaih betv Mbaa^mbi^lon. Medie Persie domh guoqv oix benx hnangv norm jorng, zoux doqc Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Weic naaiv Tin-Hungh oix dorh ganh norm jorng, eix leiz se Janx-Gikc ganh norm guoqv, daaih mietc naaiv norm guoqv. Janx-Gikc nyei guoqv yaac oix zoux maux. Wuov zanc Aa^lekv^saan^nde domh hungh nyei guoqv caeqv bun nqoi. Maaih dauh ninh nyei bieiv zeiv mienh, An^tai^ko^natv E^pi^faa^netv, mingh zoux doqc I^saa^laa^en Mienh. Liuz Tin-Hungh oix bun ganh dauh zaangc mienh se Lomaa ganh norm guoqv cuotv daaih yaac oix hingh jiex Janx-Gikc. Lomaa ziouc benx domh guoqv. Liuz haaix dauh zaangc mienh oix mietc ninh mbuo? Jiex daaih nyei jauv-louc bun mbuo hiuv duqv Lomaa nyei guoqv zuqc baaic nzengc. Mv baac douc waac mienh tengx mbuo hiuv gorngv, setv mueiz nyei hnoi ninh mbuo aengx oix gapv zunv nzuonx daaih. Liuz haaix dauh oix mietc ninh mbuo? Ziouv Yesu yiem tin-dorngh daaih. Ninh yiem Naa^saa^letv benx jiex ndiangx-zangc. Ninh yaac benx dongh maaih biauv-ndorqc wuov dauh, oix hingh jiex win-wangv caux ninh mbuo nyei guoqv, liuz oix liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Mbuo duqv buatc naaiv deix laauc yaangh nyei sic za'gengh maaih eix leiz haic. E^se^ken da'2 zaang da'8 yiemc. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Ninh taaih liuz yie, nqa'haav paaiv yie mingh taux luv meih mbuo wuov deix guoqv nyei mienh, weic zuqc haaix dauh hoic meih mbuo se hnangv hoic Tin-Hungh ganh nyei m'zing mienh nor. Tin-Hungh ganh nyei m'zing mienh. Naaiv maiv zeiz pou-tong nyei waac. Maiv gunv ganh buonv Ging-Sou yaac hnangv naaiv gorngv. Eix leiz se jaaix haic nyei ga'naaiv, hec duqv mun haic yaac za'gengh oix zuqc beu longx. Tin-Hungh buatc I^saa^laa^en se hnangv naaiv. Da'9 yiemc, Mangc maah! Yie oix sung yie nyei buoz mborqv ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc zuqc fu-sux ninh mbuo wuov deix mienh daaux nzuonx daaih luv ninh mbuo. Wuov zanc meih mbuo ziouc zieqv duqv se Nernh Jiex nyei Ziouv paaiv yie mingh. Yie oix sung yie nyei buoz mborqv ninh mbuo. Tin-Hungh kungx hnangv naaiv zoux haeqv deix ninh nyei baeqc fingx nyei win-wangv. Ninh mbuo ziouc zuqc fu-sux ninh mbuo wuov deix mienh daaux nzuonx daaih luv ninh mbuo. fu-sux ninh mbuo wuov deix mienh oix benx ninh mbuo nyei ziouv. Mbuo mangc taux yiem Ging-Sou duqv gorngv taux jienv haic nyei waac. Yiem da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, O Si^on Mienh aac, oix zuqc njien-youh nyei baaux nzung, weic zuqc yie daaih yaac oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. O Si^on Mienh aac, oix zuqc njien-youh nyei baaux nzung. Si^on yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mbong-aiv. Naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux Si^on nyei mienh se I^saa^laa^en Guoqv. I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv naaiv nyungc waac-beiv longx haic, ndongc haaix yaac maiv zeiz gorngv taux ganh norm guoqv. Weic zuqc yie daaih yaac oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv, Tin-Hungh oix zoux hnangv fiev jienv nyei naaiv deix nzaangc. Ninh oix daaih taux Si^on, taux naaic deix mienh se I^saa^laa^en Mienh, Si^on Mienh. Se^kaa^li^yaa da'2 zaang 11, 12 yiemc. Taux wuov hnoi, ziex norm guoqv nyei mienh oix daaih gueic yie, Ziouv, yaac benx yie nyei baeqc fingx. Yie yaac oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Meih mbuo ziouc hiuv duqv Nernh Jiex nyei Ziouv paaiv yie daaih taux meih mbuo naaiv. 12 yiemc. Ziouv oix nzipc Yu^ndaa benx ninh nyei buonc yiem wuov norm cing-nzengc deic-bung, yaac aengx oix ginv nzunc Ye^lu^saa^lem. Taux wuov hnoi, ziex norm guoqv nyei mienh oix daaih gueic yie, Ziouv. Mbuo buatc wuov hnoi, maiv daan I^saa^laa^en mv baac camv norm guoqv oix goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu, oix daaih gueic Tin-Hungh, sienx ninh yaac maaih buonc taux lingh wuonh nyei jauv. Ziouv oix nzipc Yu^ndaa benx ninh nyei buonc. Ziex norm guoqv nyei mienh goiv hnyouv nzuonx daaih. Naaiv maiv zeiz gorngv Tin-Hungh bungx ndortv ninh caux Yu^ndaa laengz nyei ngaengc waac. Se^kaa^li^yaa aengx kuinx ninh nyei baeqc fingx gorngv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei buonc, benx Tin-Hungh nyei mienh. Dauh dauh zoux doqc Yiutai nyei mienh horpc zuqc hiuv duqv naaiv. Ninh mbuo ngaengc jienv gorngv Yu^ndaa se Yiutai Mienh, yaac gorngv I^saa^laa^en se ganh fingx mienh. Tin-Hungh gorngv Yu^ndaa oix benx ninh nyei, benx ninh nyei buonc yiem wuov norm cing-nzengc deic-bung. Yiem Ging-Sou naaiv benx nduqc norm dorngx dongh gorngv cing-nzengc deic-bung. Yaac aengx oix ginv nzunc Ye^lu^saa^lem. Ih zanc ninh maiv gaengh ginv, mv baac taux ninh ginv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc, naaiv norm zingh oix benx baamh gen nyei domh zingh. Bun mbuo beiv I^saa^yaa Sou. Nqa'haav laai nyei hnoi, zaangc Ziouv nyei biauv yiem nyei mbong duqv liepc gauh hlang jiex zuangx mbong, zungv oix ceix gauh hlang jiex yietc zungv mbong-aiv. Maanc guoqv mienh yaac oix ndutc ndutc nyei daaih. Camv fingx mienh oix daaih gorngv, Daaih maah! Mbuo lomh nzoih faaux Ziouv nyei mbong mingh taux Yaakopv nyei Tin-Hungh nyei biauv, bun ninh njaaux mbuo hiuv duqv nyei jauv. Yie mbuo ziouc duqv gan ninh nyei jauv yangh, weic zuqc ninh nyei leiz-latc oix yiem Si^on cuotv. Ziouv nyei waac oix yiem Ye^lu^saa^lem cuotv mingh. I^saa^yaa da'2 zaang da'2 mingh taux da'3 yiemc. Naaiv yietc zungv se gorngv taux hoz nqaang 1000 hnyangx nyei lungh ndiev. Se^kaa^li^yaa da'2 zaang 13 yiemc. Maanc mienh aah! Oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien sekv nzieqc nyei, weic zuqc ninh yiem ninh cing-nzengc nyei dorngx cuotv daaih. Wuov zanc tong lungh ndiev oix sekv nzieqc nyei. Ih zanc mbuo haiz mienh camv duqv bungx nqoi weic gorngv waac nyei jauv. Mv baac taux wuov hnoi mienh yaac za'gengh haih duqv sekv-sekv nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh oix yiem ninh nyei cing-nzengc biauv gu'nyuoz. Naaiv se gorngv taux nqa'haav hingv Tin-Hungh oix gunv jienv baamh gen 1000 hnyangx. Naaiv hoz nqaang nyei fangx horpc zuqc orn hnyouv yiem Se^kaa^li^yaa nyei lungh ndiev wuov deix mienh. Yie yaac hiuv dingc hnangv naaic, yaac horpc zuqc orn hnyouv ih zanc mbuo nyei mienh. Tin-Hungh liepc ziangx za'eix weic mbuo dauh dauh mienh. Ninh yiem meih caux yie nyei maengc zoux gong. Ninh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun mbuo longc hnyouv ei ninh nyei kuv za'eix zoux. Mbuo gunv caux ninh dongh bung yangh jienv mingh, yaac sienx kaux ninh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv nyei zien leiz. Ndaangc mbuo oix dingh njiec, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Meih nyei za'eix za'gengh longx jiex yaac longx haic, dunh yunh baengh fim jiex. Maiv maaih haaix nyungc gauh longc jienv, gauh maaih jaax-zinh ndongc Ziouv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh dongh meih goux mangc jienv lungh ndiev mienh yaac lengc jeiv dongh sienx Ziouv nyei mienh, dongh meih hnamv haic nyei baeqc fingx, maiv daan I^saa^laa^en Mienh, dongh meih hnamv korv-lienh nyei mienh, yaac se dongh dauh dauh dongh sienx kaux meih nyei mienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh tengx yie mbuo, bun yie mbuo maiv la'kuqv taux Ziouv nyei zien leiz. Ziouv laengz nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Laengz zingh Ziouv, maaih hnoi Ziouv aengx oix nzuonx daaih zipv sienx meih nyei mienh. Weic naaiv yie mbuo mbenc ziangx zuov Ziouv aengx nzuonx daaih da'nyeic nzunc. Laengz zingh Ziouv hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mangc mingh yiem ndau wuov da'faam zaang oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn, Shalom. Hnoi muoz geh wuov nzamv, taux daux gaux nyei ziangh hoc, meih Ziouv weic yie nyei fai nyei oix zoux nzienh daux gaux, taux fungx yiem Tin-Hungh daaih bun mbuo i dauh hnamv doic. O meih hnamv taux zanc taux yie nyei fai, dongh meih guix nzienh daux gaux wuov zanc. O yie hnyouv haic, zanc yaac jangx taux meih, dongh yie guix nzienh tov Ziouv wuov zanc. Mbuo hnoi muoz geh wuov zanc, taux daux gaux nyei ziangh hoc, meih Ziouv weic yie nyei fai yie oix zuov nzienh daux gaux, tov fuqv yiem Tin-Hungh daaih bun mbuo i dauh hnamv doic. O meih hnamv taux zanc taux yie nyei fai, dongh meih guix nzienh daux gaux wuov zanc. O yie hnyouv haic, zanc yaac jangx taux meih, dongh yie guix nzienh tov Ziouv wuov zanc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码50000。